Happy New Year! Happy New Year 2026! Welcome 2026! Dong, ay palapit dong! Wow! Happy New Year! Thank you Lord Jesus! Nagasalamat! Oh, thank you Lord! Nagasalamat Lord! Mayo ang kwan ng 2026 Lord! Imong gihatag nga laing katuigan Lord! Thank you! Wow! Happy New Year yung tanan dia. Mga silingan ko mga dagkog agtang. Happy New Year yung tanan. New Year yung tanan. Deka kong naong guys. O deka ko. Happy New Year. O deka kong kauban si Rongnil. Shout out yung tanan. Palihog lakon niyo guys. Thank you Ginoo. Ginoo Jesus, nagasalamat sa bagong tuig. O kung asawa Ginoo Queen. O to, lahubog naong lupig ko. Lupig ko guys. Okay, bye bye guys. God bless.